Rebonjour bäi Last Epoch. Ech freet mech dass der rëm derbäi sidd. A mir waren lech Kéier hei stoe bliwwen, missten leider hei an der klenger an der Wildnis eng kleng Paus maachen. An mir ginn elo einfach weider. Hei ass schonn de Meister Petz, deen mer noleeft. Awer gutt. Jo, gutt dass mer eis Minions hunn, déi maachen dat schonn. Ah, déi hunn och schonn dat hei gemaach, dat ass jo flott. Mir hunn d'lescht Kéier eise Skill e bësse geboost, dass si besser ginn. An äh, kucke lo. Mir kucke lo an äh, déi selwecht Richtung bësse weider ze goen, mengen ech, dass mer eis Minions boosten. Und da si mer scho relativ gutt domadder. Ähm, also si mer emol gewappnet fir den Ufank. Ech weess net, awiefern een dat duerno nach ka vill ëmstellen. Mee dat misst goen. Sou. Hei ass eng Bréck. Hei ass erëm Meister Tatz. Dreiviertel. Attack! Ja. Voilà. Ah. Wasser futti man. Ass e klenge Schëld. Dann huele mer dee mat. E klenge Schëld, relativ kleng. Äh, wat war dat? Ah, mir kruten äh, Dings aktualiséiert. Äh, Osprix. Ah, hei si schon e bëssen aner Géigner. So Vigel. Vigelmënschen. An do läit een. Awer éier mer elo bei den bei de Baltas ginn. Ah cool, eis Skeletter regeneréiere souguer e bësse Liewen. Ähm, Skill Point kënne mer ausginn. An zwar äh, hei kënne mer ee Skelett méi maachen, mee se kréien 8% méi Schued. Hei kréien se 20% méi Liewen. Maache mer dat mol, géif ech soen. Dat kléngt gutt. Dann äh, sinn eis Skeletter nach méi geboost. An da gi mer hei nach e Punkt dra geheien. An zwar verbréngt mer dat doten. Ähm, Könnte Minions, die sind... An hei machen se dann nach e bësse méi Schued. Ma perfekt. Dann hale mer dat mol sou. Dann schwätze mer elo mol hei mam Balthas, wat och ëmmer mat deem ass. Oh. Äh, also hun hat geholl. An d'Schad ass an a Gefor. Okay, mir hunn net vill Zäit. Das seng Duechter, déi se matgeholl hunn. Äh, an si sinn anscheinend Keepers oder sou eppes vun der Chart. Äh, Terra safe ass. So mal hin. Ja. Entschëllegt sech nach, dass en, äh, ja, dass en eis den, äh, dat operleet. Egal, machen wir, machen wir gär. Krut mal einen neuen. Ne, mir krut keen neue Skill. Okay. Ah, die können noch äh, Spell machen, okay. So witzig. Oh, ein Warriors Iron Axe. An the Great Sword. Aha. Äh, da muss man hei Muss man Lina fannen. So, wann d'Lina wierklech esou wichteg ass, dann, ähm, keng Ahnung. Ech weess net. So e klengt Meedchen ganz eleng hei mat sengem Papp ronderëm geet. Dum, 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 dum. Ech muss soen, d'Musek fand ech nach e bëssen eesäiteg, muss ech awer soen. Dat ass net, ähm, ähm, se ass zwar schéin, mee se ass nach e bëssen eesäiteg. Mee gutt. So, ech weess net, ob dat onbedéngt vill wichteg ass fir hei elo. Ech mengen éischter net. Bronze Zepter. E gudden ale bronze Zepter. Mhm. Das sind méi der Vogelmënschen. Attack! Ah, Mann. Minions, Attack! Gutt. Ah, déi wäiss, dat sinn esou Art Schamanen. Okay, ech verstinn. Den Helmet. Och wat? Wat? Déi ma Kritsche man déi 56 Schued schon. Déi ma méi Schued wéi ech mengen ech. Okay. Hei. Keng Chance. Ja. Okay, das ist wirklich nicht so. Oh, oh schon de Bier nicht gesehen. Greif sie und greif mit mich an. Ah, Regenerate Health. Ah, okay. De Bier, den äh, regeneréiert sein Leben, das ist so witzig. Wat, wat hu mir fir eng lusteg Kap un? Was ass dat dann? Au! Was huet dann do lo geschoss? Geet et dann? Gutt, dass mer e Skill hu fir eis ze heelen. Ech wollt eigentlech nëmmen eis, eis lusteg Mutz kucken, wéi déi ausgesäit. Déi gesäit ganz anescht aus wéi am Inventar. Deen gesäit éischter aus wéi wéi wann se direkt aus dem SM Studio wier. Okay. Ass wahrscheinlech äh, charakterlech ugepasst, ech weess net. Dat, dat dréit een haut sou, héchstwahrscheinlech. En neie Stuff, dee kënne mer mol duerno kucken. Fir d'éischt muss mer awer elo mol, wow, fir d'éischt muss mer elo mol d'Lina retten. Oh, se mäin äh, propper mäi Skelett wech gemaach. Aha. Ma dann äh, machen wir neit. Kascht alles nach net souvill Mana, fannen ech. Was hu mer hei nach? Ah ja, ech konnt Skeletter als Schëld huelen, mengen ech och. Dat heescht, wann ech mech hannert se stellen, da kréie si de Fireball of. Dat ass jo wuel praktesch. Dat gönnen ech mer. Ah, fand ech echt witzeg. Kanns hei mat enger klenger Skelettarméi wahrscheinlech duerno ronderëm lafen. Du muss selwer net méi vill maachen. Nee, ech denke schon, dass ich nach bis... Äh, ich weess nämlech net, wéi gutt d'Géigner elo ginn. Oh, hei gesäit zimmlech ferm den aus, wann hei d'Lager wier. Okay. Ähm, gehen wir auf déi Scheiner kucken. Hello. Äh, sicher Kind doheem, oder? Ne, es ist relativ eidel. Ah, do ass een. Ah, do ass eng Feiermauer. Wierklech. Ah, do kënnt den Décke raus. Geil. Den Harupax Orian. Den Harupax Orian hat guer näischt ze mellen, hunn ech d'Gefill. Ähm, do hannen ass eist Quest-Ziel. Do ass dat klengt Meedchen. Awer ech kucke fir d'éischt mol nach. Wat ass hei? Näischt. Hei ass einfach näischt. Hu mer hei keng Truh oder soss eppes? Soss gëtt dach fir esou klenge Boss ëmmer eng Truh. Hm. So, ass awer e bëssen. Äh ass hei nirgends eng Truh? Ah, okay. Dann anscheinend net. Da schwätzen wir mal mam Lina. Ähm, ja. Mhm, scheint awer gut zu goen. Äh, ja, Sharp schützt. Ähm, Jo, dat ass natierlech déi einfachst Léisung. Ähm. Mir huelen d'Shard einfach an dann domat ass hatt seng Problemer lass. Dann ähm ech weess net wat mat der Shard ass an ech huelen se elo mol einfach. Voilà. An, an dat doen ass eigentlich schon déi Mechanik vum Spill, déi mécht, also wat ech mol bis elo rausfonnt hunn, déi mécht eben, dass mer an Epochen reesen duerch déi Chart. Dat heescht, mir sinn zwar nach ëmmer bei den, den, wéi een hei gesäit, Dutari Cliffs, mee ähm, mir sinn eben elo Imperial Era. Eng ganz aner Era u sech. Pressing A while... Okay. Dat heescht, wa mer A drécken, da ginn d'Minions uneen. Okay. Gutt ze wëssen. Voilà. Ähm, erkennen mer hei nach eppes erëm? Gesäit e bëssen anescht aus. Also hei stung dat klengt Meedchen. Wann ech mech net ieren. An dat ass elo fort, logescherweis, wa mer an der aner Epoche, Epoch sinn. Ech mengen, do ënne si mer nach Richtung laanscht gaangen, ne? An hei gesäit elo komplett anescht aus. Also ech weess net, wat et mat där heier Ära op sech huet. Well also d'Spill ass esou konzipéiert, du gëss iergendwéi drageschmass an weess guer net genau wat wat iergendwéi leeft. Du weess nëmmen, dass dat mat der Chart ze dinn huet. Déi Chart déi muss beschützt ginn, villäicht well se duerch Zäit reese kann. Mee firwat eis d'Chart an déi heien Zäit schéckt, dat wësse mer net. Dat, keng Ahnung. Dat ass einfach fräi erausgeholl hire Wëllen, keng Ahnung. Voilà, hei sinn Ghostflyen. Dat sinn plus ou moins déi selwecht, denken ech, wéi mer virdrun nach haten, just eben an enger anerer Epoch. Globes. Ah, hei sinn och Tigeren. Miesen. So. Ah, so eine. Oh, eng Këscht. Eng Këscht! Wéi gär hu mer Këschten? Wat hunn déi Spiller ouni Këschten? Oh, hei. Wat ech probéieren dat elo mol eng Kéier. Also driwwer goen an dann A drécken. Ah ja, geil. Gutt ze wëssen. Cool, da ginn se direkt op de Géigner. Machen wir nach keng Debuff drop an dann huelen se déi do auseneen. A mir kréien de Level up. Bah, ass och gutt fir si. Si kréie jo och e bëssen. Äh, a mir roplevele gi si och besser. Dat ass ni schlecht. So, ma dann New Skill. Mir kruten hei eng Specialization derbäi. Dat ass Harvest. Ah, das war eng cool Specialization, okay. Hei krute mer kee Punkt weider, nee. Ähm, dat ass eigentlich eng... Dat ass eng Nohkampfattack. Melee Attack, genau. Déi kascht eis kee Mana. A mécht op all Schued, also op all Enemy an der Area in front of you duebele Schued, wann déi mat deem Mark do sinn. Dat ass eigentlech net schlecht. Ech kucke just, wéi mer dat do am beschte man. Kann ech dat do ganz dohinner machen? Ja. Äh, da brauch ich wahrscheinlich die do am zweitmeisten. Die doten. Ah ja, cool. Okay. Ah, an en Punkt können wir hei nach verdeelen. Hm, ech weess net méi wat mer hei derbäi. Ach, kréie mer Intelligenz. Ja. Ja, mir wëllen, dass eis, eis, eis Minions e bësse méi Schued maachen och. Okay, a mir och. Ech mengen, dat ass sënnvoll. Sou. Déi do sinn nach zou. Detonation Corps. Ah, dat wäert wahrscheinlech esou ähnlech si wéi dat ähm, äh, bei Diablo beim ähm, Nekromant. Dass du dann d'Läiche kanns explodéiere loossen. Oh. Hallo? Wat? Wie gesäit mech? Wie bass du? Rahi? Okay, deen doen anscheinend ass och e bësse mad. An dee schwätzt vun, vu Leit, déi eis äh, dunn erëm do ranzéien. Okay. Also, dobäi si mir komplett... Ah, okay. Hien ass sich déi ähm, total... Ech hunn se mat him komesch Saache gemaach. A mir hu guer keng Ahnung, wou mer grad dru sinn. Ah. Richtig. Do war eppes. Schick mal emol d'Minions eran. Perfekt. Komm, mir ginn och ran. Au. Ech ass dat do net gaangen. Ech weess net firwat. Hm. Ech hätt elo gär eng Kéier déi Nokampfattack probéiert, mä. Boah, ass e fette Muert. Guck wéi déck deen ass. Was ass dat? Was war dat moved? Äh. Okay. Okay, dat hunn ech meng ech nach net gesinn. Eng Këscht. Eng Këscht. Hm, mir sinn iergendwéi bëssen iwwerlaascht. Ähm, Sort Items. Komm mer hei mol all déi normal Saachen äh, fort, dat bréngt ass net wierklech vill. Huele mer emol nëmmen déi Saache mat, déi äh, vläicht e bësse besser sinn. Déi blo sinn. Äh, voilà. An de Rescht, de Kruscht, loosse mer emol alles leien. Hello, my friend. So, du wëlls awer probéieren. Oh, 97 Schued. Ja, okay. Ass net schlecht, déi Attack. Zerblach zu dem kritesche 46 Schued. So eng eng gutt Verteidigung, falls se awer op een duerkommen. So, da gi mer hei an äh, de Mountain Cave. So, ech mengen, wa mer dann am Mountain Cave sinn, da maache mer erëm eng kleng, äh, dann ass erëm Zäit fir eng kleng Päusen ze maachen. An da kënne mer duerno nach ëmmer weiderfueren. Mol kucke wat hei ass. Hei ass net vill. Ech kucken. Gi mer nach Stéck. Komm, mir ginn nach Stéck eran. Cave Lurker. Ech mengen den Mountain Cave kënne mer nach mathuelen. Déi war net. Oh, dat mécht wierklech net esou vill Schued. En Lucky Brass Amulet. Mhm. Lucky Brass Amulet. Geil Scheiß. Ah ja, dat heescht déi Attack mécht wierklech carrément wierklech vill Schued. Eng Shard. Okay. Hm, Spinnenviecher. Oh, Spinnenviecher. Die können doch kein Netzer schießen. Das ist gut. Gesäit aus wéi esou Geeschter-Slice-Dingens. Bon. Ähm. Hei ass näischt méi. Ah, mir hunn awer e Skill Point, äh, dee mer kënnen ausginn. Dat ass mer och net opgefall direkt. Ups. Ech hoffen, dat war lo net scho laang do. Ähm, gi mer dee mol aus. Wat kënne mer hei maachen? Also. Méi Schued. A sense of spirit. Ah ja. Ah genau, fir den do brauche mer zwee Stéck. Zwee Punkten hei. Genau, da kann man nächsten Tour. Ah ja, das war cool. Also 40 Prozent méi Liewe lo, wat scho relativ cool ass. Dat heescht, se hale vill, vill méi lo aus. An dann äh, sëtze mer eis hei bei Camp. Ja. Mal e bëssen Zäit ass auszerouen. An d'Shard fänkt un eis eppes ze soen, oder wéi? The fate of this world. The fate of this world. The fate of this world. Keng Ahnung. A ruined future. Also anscheinend schéint déi Chart méi ze wëssen iwwert déi ganz Zukunft an déi ganz Welt wéi se ass an dass eppes net stëmmt. Awer jo, gutt éier mer elo eppes maachen, éier mer Grasp the Chart maachen an eis Chart dann vermuttlech eben rëm an eng aner Epoch bréngt, Well all Kéiers wa mer se beréieren, mécht se dat iergendwéi, wa se sou gléit an an sou hammelt. Voilà, da maache mer nach eng kleng Paus an dann wënschen ech iech nach en schéinen Owend.